Datos curiosos para fomentar el conocimiento que deberías saber. ¿Sabías tú que los perros pueden leer nuestras emociones? Y pueden identificar cuando estamos felices, tristes o enojados mediante el análisis de nuestro lenguaje corporal y tono de voz. Increíble, ¿verdad? Si te gustó este video, deja un link y suscríbete.